lé Syekh Zaranji bak teuma nyoe. Lôn cit aneuk saboh, maka watée gata sakét, maka majlis pre, maka lôn pakai watée nyan lôn khidmat keu mak. Lôn pakai watée nyan lôn layani mak lôn nyang ka tuha nyan, mak lôn nyang sakét nyan. Neukheun lé Syekh Zaranji bak Syekh Harwani. Ya, watée neukheun lagée nyan, ya, neukheun lé Syekh Halwani, turzaqul umura. Engkau direzekikan akan umur gata. Berkah bak umur gata. Umur gata berkat neubi lé Allah. Ya kan? La turzaqu darsu. Maka hana berkah, hana geubi engkau direzekikan akan keindahan ilmu ataupun hana geurezekikan akan keberkahan ilmu keu gata. Neukheun lé gurée. Maka